Prezidente Repúblika husu CCI-TL atu kontinua programa Demoplot ba produtu seluk. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa serimónia kolleita hare iha suku Vemasi Tasi, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, Tersa ne'e. Tuir Xefe Estadu, programa Demoplot ne'ebé implementa husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho CCI Indonézia, liuhusi Kamar Dagang dan Indústri Manggarai Barat no PT Petrosida Gresik, hatudu nia rezultadu, hare ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e, Ramos Horta husu CCI-TL bele kontinua tan ho produtu sira seluk, atu bele redús produtu importadu husi rai-liur. Oferese ba ita perspetiva ida kompletu kona-ba potensiál da agrikultura iha Timor ke afinál bele duni la'o ba oin, haksoit ba oin, ho produtividade bele sa'e to'o 7, 8 toneladas por hectare. I klaru, labele de'it foos, hare, tenke mós haree ba produtu seluk ne'ebé governu haree, ohin ministru temi hanesan sorghum, ke ha'u rasik ko'alia ona dala barak, maun boot Primeiru-Ministru mós, aliás, nia mak hahú iha 2014, hahú be ideia sorghum ne'e. I seluk tan hanesan koto, ferro, batar, buat-buat ne'e, para Timor-Leste bele sai autosufisiente iha tinan 5 nia laran, por ezemplu, ita lalika hatete tinan ida, tinan rua, mas tinan 5 nia laran. Prezidente CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, kolleita hare husi programa Demoplot ne'e hatudu rezultadu ne'ebé di'ak, nune'e CCI-TL sei tau mós planu atu kontinua fali ho produtu sira seluk. Ita hatene Timor-Leste, maiu ne'e agora ita restaura ukun-an ba dala 22. Maibé hahán, ita sei sosa, liuliu foos, tinan-tinan, ita gasta besik 200 milhões ba hola de'it foos ba rai-liur. Tan ne'e mak ita halo sistema ida agora servisu hamutuk agrikultór sira, hare sira kolleita ne'e sei hola hotu, atu depois ita sei lansa ita-nia produtu nasionál primeiru, ho foos, depois ita sei haree fali produtu seluk-seluk. Ami sempre konta ho Na'i Prezidente nia apoiu, Señór Prezidente Repúblika sempre sai hanesan protetór ba emprezáriu sira, buka tau atensaun ba emprezáriu nasionál sira, mós buka atrai investimentu mai ne'e, la'o la kole, ita-nia diplomata senior ida, ne'ebé uluk halo diplomasia atu konvense mundu, para mundu koñese Timor ba ukun-an, i ohin nafatin halo diplomasia atu mundu hatene katak Timor eziste, Timor sei potensialidade turizmu, agríkola, ho buat seluk-seluk tan. Maibé, ha'u hanoin karik Señór Prezidente halo papél sira-ne'e. Maibé sidadaun hotu-hotu la kontribui, ema mai para haree, ema fila, ema la mai tan, no ema hatete atan ita, konta tan ba ema seluk, ema seluk sei la mai ita-nia rai. Aleinde kolleita hare iha suku Vemasi, hektare ida husi programa Demoplot, ekipa CCI-TL balun mós daudaun ne'e kolleita hela hare hektare 10 iha munisípiu Covalima, no hektare ida iha Maliana. Lamberto da Silva, GMN.